Ja, boli me kurac. U što me zabole kurac. E ako tebe boli kurac, onda i mene boli kurac. Ja, mrzi me da živim. Ko možete malo tiše učim za ispit? Žubrad, nikad vas nije bilo briga. Pa ako vas nije briga, neće ni mene biti briga. Više nikad u životu. Ubiću se, majke mi ću se ubiti.